dia di ini lagi, tawarin lagi gitu kan. Ini juga udah mengarah kepada Atep juga. Ini kemarin si salah satu agen ngomong juga ke Jupe gitu. Atep pun juga katanya udah diminta dari Thailand. Jangan-jangan dikatakan diminta dari Thailand, dia yang tidak suka dari pelatih gitu. Masa agen bisa tahu seperti itu? Dari mana agen gitu kan? Cuma mungkin pelatih tidak langsung bilang ke Atep, mungkin ya bilang agen. Kalau ke Jupe langsung bilang. Saya juga tidak mengerti gitu ya. Si Mateo kemarin ya ngomong kepada Jupe. Jupe juga kaget. Ini saya harus buka dong ya. Saya harus buka. Ini mau digimanain? Pelatih kayak apa gini ya?